Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinaga na Julie, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nitatang ko ti agpilpili iti kayat na apakiasawaak. Ngem gapu iti may sa apasamak, nagbaliw ti kapanunutan na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Julie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naimbag, tasimbang petkan, manipod iti trabaho, manak. Tatang, arak manan kisangsangwan nyo. Pansinin mo't at abisitam. Umay nakapasyaray. Kasano apasyaran nak? Kat arak mo tisangsangwan nyo. Mabalin, makituga ka kumapailang kada kami kanitatang mo, Julie. Nabanugak iti trabaho. Kaya't kunti aginana. Ay. Di mo bastusen ti bisitam, Julie. Bisita yung, tatang. Saan ko abisita? Sige, sumurag akong iti kwarto, kanabanugak. Talaga abastos ka niya. Kaya't mo taparamanan ka. Banyong tatadalmas, baka nabandog iti trabaho na. Kita ang ti kinasingpad, ti agbalin to amanugang ka. Kastoy ti kayat kong agbalin na manugang, Julie. Saan kat aday jay nga agin sa santo, saan ka no nga agin inom iti arak? Pwe! Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak diti balay, Ivan. Umunag ka Mabalin ka di? Mabalin. Apay kitin asaan? Amok namin asaan nakakayat ni tatang mo para ken ka. Saan nga iso ti masurot? No pakasaknan ti pusok ti pagsasaritaan. Kabaalam nga rod asupringan ni tatang mo? Makaamiris tumatlaang ni tatang. Saan ang mabalin nga ipilit na kanyak ti kainuman na? Gaputapada na abartak. Ison ti kayat na apakiasawaak. O sige, umay kan, Ivan. Umunag ta. O, adto'y ti kape. Agkape ka pa'y sakbay nga agawid ka. Agyaman ak, Julie. Apay, awan kape, iti balayo. Tatang, diyo kumamot bastusan ti katrabahwak. Intulod naklaang di ti balay. Iso apinadagas ko, apinagkape. Naimbag amalam yo, Tata Dalmas. Awan ti naimbag amalam ko ita. Ala, ibusya mo da ita kapem. Tagi na nanti anak ko. Ken uray si ka. Nabannog kamit siguro iti trabahom. Iso nga agawid kan, tapno makainana kamit. Uwan, Tata. Agis istorya kami lang biit kini Julie. Kasanom amaibos adagos takapim ngay, no agsarsarita kayo ako nam. Tatang, pangaasiyo. Panawan na kami pa'y kan ni Ivan. Pagawidak tumatlang, inton madamdama. Anyamot kan ni tatang, nanang. Binastos na ni Ivan idirabi. Nasabrak ti panagsasauna kan ni Ivan. Kinasaok mo't laang idirabi ni tatang mo. Imbaga, kama di ti araramidan na. Abayan na kakuma nga agpili iti kayat mo. Ngam saan ang mabagbagaan. Agingga ka no nga agnanaad ka dito'y balay. Iso ka no ti masurot. Gapo ta pagsaya tam tikit-kitaad na. Kasano a pagsaya atak? Kat jay mat bartak ti kayat na apakiasawaak. Nalaing mat ngamin amang lamlam yung dayjay anoli. Kan talagang aggusto kan ka. Iso apas pasurutan na amin nga ibagbaga ni tatang mo. Iso matakay kayat ni tatang mo. Ibagbaga ko, nanang. Jack kayat ti makiasawa ka ni Noli. No ipilit ni tatang, agtalawak laangan. Saan namot siguro ang maipilit no talaga adi mo kayat anak ko? Ni Ivan ti kayat ko, nanang. Kayat ko kuman asumbatan. Ngam, amangan dumaamuan ni tatang. Kat nakarkaro nga ipilit na amakiasawa akon kaninoli. Anak. Isungada ka ni Ivan no maawatan na ka.
No makauray, kaya't naasawan, ay ayatan na ka. Wananang, nagsaritaan mimutkit ni daytan kan ni Ivan. Ay na, talaga ang nagwapo ni Ivan. Kitaan mo, kitkitaan na ka. Ay, si kakit di talaga. Agtrabaho takit din. Ang mga numakita na ta ni boss. Apay nga min adi mo pa'y lasong batan. Madanon to dayta. Adakan kwa na no makauray. Kasano ngay no makabirok iti sa bali. Di, kaya ta sa dayta. Saan nak nga ay ayatan? Apay nga min adi mo pa'y lasong batan. No siyak lati inaram na, sinong bata ko na dagos. Loka ka talaga. Agtrabaho takit din. Sana kumpormi ti pampanunutem. Nasayata dakan, aginanaka, taumay nakapasyarin ni Noli intun madamdama. Ay natatang, sigurado nga aginom kayo manan. Amo yung matadyak kayat ti sumango iti tao ang nakainom. Sige. Tapnawan may bagbagam. Saan kami nga aginom? At dakan no kayat nang ibagaken ka. Sige, tatang, sangwag, tauray siyak, at damat kayat ko nga ibagaken kwa na. Saya atam ti makisauken kwa na. Amumait nga iso ti kayat ko aparaken ka. Apay ka di ada kayo ti agpili iti pakiasawaak, tatang. Siyak mat ti makidan na. Saan ka tada kayo? Saan ka nga agbalin abastos? Nukunak aninuli ti pakiasawaam. Ison, ninole, saan anarigat akakin na awatak, tanarespeto kanya. Ken sursuruten na amin apagayatak. Kat, mamati kayo mat. Ano nagasawa kaminton, kat suruten nanto amin apagayatan nyo? Apay kit din na saan? Nakarkaron ton angag tong paliti amin nga ibagak, taasawan na kakit nga raw. Tatang, saan kayo asigurado iti dayta? Nasayat man ta sinangunak, Julie. Saan tan nga agpalpalikaw pay, Noli? Anya ti ibagbaga ni tatang nga ibagam kanyak? Napudnuak matkan ka. Iso ano mabalin, sungbatan ako na. Nusungbatan na, agkasarta dagos. Ibagak matkan ka. Amumatan asaan ka akayat. Nila ang tatang timangayat kan ka. Iso ano adda kumamat pa nagbain mo? Agbain ka kumamat. Saan ka asipsip ka ni tatang ko? Sardengamon ti makiin-inom kan kwa na. Tauray agan ano ni tatang, sa anak ang makiasawa kan ka. Nagsakit mo't tinda kita balikas mo. Ang mo rin kasta, sana ka maawanan itinamnama. Sumardengak tulangay no makitak ang makikalaysakan. Talaga abilibak mat, iti kinapuskul ti ropam. Saan ka sumardeng? Uray mapabainan kan. Kasta ti kinapudno ti panagat ko kan ka, Julie. Naibagakon ka ni tatang mo, akayat ka ngay kalaysa. Kat imanugot. Kinuna na pagtungtungan ta ka no. Da kayo tinagtulag? Di da kayon ti agkasar no kayat yo? Ha? Napagtungtungan yon ti kasar. Kat saan ka pa'y matla asinong batan? Iso nga ta makisarsaritakan ka. Pues, saan ti sungbat ko? Saan ang makikalaysakan ka? Agtugtugaw tapay laang dito Ivan. Diyak pa'y lakayat ti agawin. Ay, maburbori nga kanitatang ko. Kasanon, no ipilit na ngagkasar kamin kaninoli. Saan mo ka di akabaalan na supringen ti pagayatan ni tatang mo? Kabaulak. Ngam, adalat tabutan ko. Kasanon, no saan kon akabaulan asupringan. Adakan ka na ita. Agam, amangan mat no adda panagayat mo kininoli. Saan ko nga ay ayatan ni Noli? Sikati ay ayatak. Sikati kayat ko apakikalay saan. Ha?
Kaya't ka di asawan da ita? Asinungbatan na kon? Katwanan Nukas pangarigan ta ipilit ni tatang ang makiasawa kan ni Noli. Agtalawak laangan. No kasapulam titulong ko. Adak lang nito'y. Saan ka abaybayan? Agamanak, Ivan. Tada ka amang patpatid itirik na. Nakapagdesisyon na nga ilako ko ti dagatayo ijay suraw. Saan metla nga masuksukay? Jak kabaila na talunain. Uray ta nalawa pa'y mati mabati at dagatayaw. Kaya't ko apapintasan to'y balay tayaw para iti panagkasaryon to kininole, anak kaw. Kaya't ko adito'y balay ti pagkasaran yaw. Asino tinag ko na ang makikasarak iti dayja abarta, tatang? Sa anak nga umanugot iti ibagbagana akasar. Lakay, saan mo apilitan ti anak mo ang makikasar iti saan na nga ay ayatan? Masurusuro ng tumutla nga ayatan. Saan, tatang? Pulos ajak tumasursuro nga ayatan. Sana natangkan ti ulom, Julay. Agtungpal ka iti pagayatak. Tada ka pailaeng iti puder ko. Nukas na, sinong bata mo ni Ivan? Wen, Margie. Ay, madandanagan na kami. Pilit ni tatang ang makikasarak ka ni Noli. Kat, makitaray kan kini Ivan? Saan kumat akayat nga aramidan ti kasta? Agtalawak laangan ijay balay, nukas pangarigan. Amo ka din ni Ivan da ito ang mapaspasamak kan. Wen, naibagakon. Kat, anya nga iti kunana. Kinunana ang nakasagana amang tulong kanyak, no kasapulak titulong na. Adan na biro ka kabayar ti dagatayaw. Ay kat mayat ta daras ka nakabirok. Wain, tapno daras mait ang mapasimpa tayo to'y balay tayaw. Tatang, ulitak manan Jak kayat ti makikasar ka ni Noli. Sana natangkin ti ulom kunak manayin. Di nakpag-high bloodin. No adda respetom kanyak nga amam. Sumurot ka iti pagayatak. Saan adita ti pakakitaan? Nga adda respeto kada kayo, tatang. Lakay, ibagak madankan ka. Bayam ti anak mo nga iso ti agpili iti pakiasawaan na. Lakay, Domingo inton bigat. Sumurot ka kadi kada kami ang makimisa. Da kayo latan iti anak ta. Ita nga main ti panagbayad da iti dagatayaw. Ay, kasta kadi, tatang. Ay, saan kayo nga agin inom iti arak, Oy, anak ka laeng, Saan arumbang nga abagaan na iti kasta? Amaw, ter aramidak. Ay, husto, ti ibagbagata anak mo, lakay. Saan arumbang nga aginom ka iti arak tadarigatan? Sa nabali at akadwak mat ni Nole. Naibagakan kwa na ano bigat da bayadan ti daga. Kat aginom kami. Ay natatang, talaga asaan nyo amaliklikan ti inom. Taadamot ngamin kadwayo amang pagpagusto kadagiti amin akayat yu. Sumardeng kan kuna. Sursurwam kit di nga ayatan ni Nole. Taison to ti agbalin nga asawam. Ay, pakawan, tatang. Jak tupulos masursurong nga ayatan day ja at tao. Manong, para. Ato'y tibayad ni Manong. Nene, apay nga adalugan ti pulis ni Tawi. Muling agpaiso. Nanang, kumita kayo ijabalay. Ijay ti ayan dagiti pulis. Huwag nga agpaiso. Umay ka, mapanta ijay. Ivan, anya tinapasamak. Apay nga adda ka dito Saan? Di na isurot. Pakasya. Tatadalmas. Labdan nyo nagiti pulis. Pakawanan da ko may tinaramid ko. Saan? Naimbaglakid din tayo mayak dito'y balayo. Naabuta kapat paturungan ti nakaabungot alalaki ni tatang mo. Nakigtot, idi addaak. Idi tumalyaw,
Linibat ko matan adinanog. Aging gaan na awanan iti puot. Idi ikatan mi ti abungot na. Nimot gayam noli. Anya? Imbag kawan da kas napasama kada kayo. Imbag nga ruta na unaak. Awanan ti gundaway na anang paltog kanyak. Jakla impagarop. At dagayam plano na amang hold up kanyak. Isumot lagayam nga aputin na tingiwat na. Tapno saan ko ama ilasin ti boses na. Barok. Agyamanakan ka Nusan agapukan ka. Amangan no inalan ang tibayad ti dagak. Awan anyaman na tatadalmas. Tinapateg. Awan ti dakes ang napasama kada kayo. Ay, lakay. Jay tao a paboritom. Dakas mo't gayam ti panggap na ka. Si babalod pailaang ni Noli nga aging gaita, Mr. Lonely. Naipatarimaan met ni tatang mi ti balay mi, ket umadanimeten ti panagkalay sami kiniahiban. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Julie. Julie, pagayam ko, nasayat met. Tanasapsapa na amuan niyo ti kinatao ni Noli. Ket naamiris ni tatang mo, asaan gayam anasayat a tao, ti ipilpilit na, apakiasawaam. Ala, kablaawan kayo kini Ivan, iti umadanin, akalay sayo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinaga na Julie, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimet direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo papagayam, ti surat nga intay iba sa ita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged iti nagan a Juliet, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, may saak a probinsyana a nakigasang-gasat dito'y syudad, ngem dito'y ko anapadasan ti panakapaay ken ayat. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Juliet. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ami, nagbakasyon ka man gaya man diti probinsya tayo. Wala, tama ka pailiw matlat ta dito'y probinsya. Kumusta ngay mo ti trabahom ijay syudad? Nasaya at mat. Imbag ka pa'y, taadaikit mo ijay apagtrab-trabahuam. Wen nga rod, uray kaskasan o adamat basit maswildo Saan akas dito'y ayan tayo awam makukwarta. Nakunamon, uray siyak, awan makukwartak. Anya ngay nga rod, kat anak na tayo mati marigrigat. Ami, isarak nakman mat ijay pagtrab-trabahuam. Aywan, naku na niikit ko nga daalaan na may sa pwesto. Paglakwan ka no iti prutas. Ang mga nawampay na ala nang agbantay. Siya kun Bayam, tenton agsubliak. Damagak kiniikit no adlan na ala da akadwada. No awan pay, awagan kantong. Sige man nga rod, Ami. Hello, Ami. Hello. Awan pa'y kanutin na ala da ikit akadwada. Isu asikalatan. Agrubwat ka ditan, tasabatan ka, entun makadanon ka dito'y syudad. Ay na, maragsa ka nak iti day tanga impadamag mo, Ami. Angam, kasanungay ti pagyanak. Agkasiledtan dito'y siled ko. Isut imbagak ka ni ikit ko. O sige nga, Rod. Taagim paki akon.
Nagpakada ka din kani tatang mo. Saan pa'y? Patya ka palubusan na. Alangan rod, ag-text ka no makadanon ka dito'y syudad tapno masukon ka. Wen ami, kat agyaman aklaunay. Bukasta, anda nga ron agur oray apagtrabaho kami jay. Adda, tatang. Saan ka lako mapalubusan, anak ka? Ang nuday ta talaga ti kayat mau, awan maaramidak. Awan matla ang aramidak dito'y, tatang. So akayat ko matapadasen ti agtrabaho ija syudad. Sa bagay matkit diya. Ala, agan anad kang harod ijay. Kanayon kang ag-text, ha? Wen, tatang, di kay madanagan. Takanayon kayo nga awagan. No marigatan ka ijay, agawid ka lang ay. Wen, uray da kayo tatang. Agan anad kayo akanayon dito'y. Nang runa kat agmay-may sa kayon ton. Saan kayo amadanagan? Tapawitan kayon to iti kwartayo. Di nakpakadanagan, anak ka. Kabaalak ti bagay. Kabaalak pa'y mo tagsapol iti agpaay kanyak. Amok day tatang. Ngam numapurwakan kayo, uray sa gabasit, ay katawatan nyo lata Alakit agyaman nak nga roda, anak ka, no mapurwakan naktaw. Wen, tatang, sige nga rod, patuloy akon. At akon dito Ang awan pa'y mat ni Ami. Ayan na nga ta. Juliet, umay ka dito Isumat gaya man day jay. Mapanak iti ayan na. Itay ka kadi pa'y nga agur-oray. Naladawak ka di. Saan mat? Kadis-disaag ko lang iti bus. Umay ka nga rodan. Tamapantan iti balay da ikit ko. Nakitam ka din ti kwartoyo kin ni Ami. Wen, madam. No kasta ikuyog ka nga rodan inton madamdama ijay bantayam a pwesto. Wen, madam. Diyak kayat tinakupit at trabahador ko. Amok ti bilang dagiti prutas kan ilakom. Iso asaan mo agamdan ti agkupit. Wen, madam. Awan iti panunot ko dayta. Nasaya at matngarod no kasta. Ala, mapan kan ijay kusina. Nakaluto matngatan ti katulong. Mangan kayo pa'y kiniami. Sakbay amapan kayo agtrabaho. Wen, madam. Kasla naungat ni ikit mo. Kasjay na laang agsasao day jay. Prangka ngamin. Anya timbagbaga na kun kaaya. Sa anak ka nung agkupit. Ada ngamin trabahador na iday analaing agkupit. Iso nga ta mabutang ang makaalaman itinalaing agkupit. Sa dinumot gayam abanda ti paglakwam, kan anyamot ti ilakom. Saan nga agad dayo ti ayanta? Nateng ti ilaklako. Ay, kasta ka di? Ano sa mamay sampay laeng No adun to ti aggatang, sigurado ang mga lamot laeng ni ikit iti kadwam. Tangay kanayon adakkel ti koleksyon mo. Nayunak ti prutas nga ilakom, kan mga laak iti kadwam. Wan madam. Ado mo ti aggatang iti prutas. Napintas gayam a negosyo ti prutas. Wan nga rod, madam. Day tamat tinadlaw ko. Sa bagay, uray jay gulayan nga ayan ni Ami kat napigsamot. Gulay kan prutas gayam tinapintas nga inegosyo, madam. Wen, basta makmakan, mayat nga inegosyo. Ta siyempre, iso ti kang runaan agatangan ti tao. Ay, gumatangak man iti apple kan peras, miss? Mano a piraso, sir? Ikanak iti 5 piraso nga apple kan 5 piraso a piras. Sige, sir. Mabit laeng. Adagaya man kadwam nga aglaklako. Kanayo nakagumatang ditoy. Ngam, agmay-may saka. Ita, adamot ang kadwam. No kasta.
Saan lang aday titida mo nga igagatang yun, sir? Kanayon nakmat agumatang ditoy. Kasta ka di? Pasensya kayon, sir. Tasaan ko ang matandaanan ti ruprupa dagiti sukik. Kanayon nakagumatang ditoy. Takayat ka kanayon ang makita. Kasta ka di, sir? Taapay matakayat da ka kanayon ang makita. Gaputan nakapimpintas ka. Mabalin ka di nga alaan ti number mo? Sige, sir. Mabalin mat. Makagkadlawak ka Asino ti kanayon akate-text mo. Ha? Kwa. Naamamok iti paglaklakwak. Agar-aram? Wan, Ami. Kat, anya ti panagkunam. Seryoso kadikan ka? Kasla, wan mat. Amom ka di? Kanayon nga iti paglaklakwak. Kan, kumkomporme ti ititad na amerienda. Anya? Nagswerte ka matantada para tulod iti meriendam? Anya ka diti trabaho na? Isu kano ti mang bambanta iti negosyo da. Adda kano iti abroad dagiti dadakkel na. Kat, kayat mo ka di man? Planok nga rod asong batan. Tatang, kumusta kayon? Imbag man ta nalagip mo ti umawag, anak. Nasaya atak ditoy. Si Kangay. Okay akla ang tatang. Saan ka kaday amarigatan iti trabaho? Saan tatang? Nasayaat nga rod no kasta anak ko. Kat no makabakasyon ka, agbakasyon ka man tapno makaawit ka mag. Sige, tatang. Padasak to ti agpakada iti boss ko. Naawat yo ka din, ti impawit ko kada kayo? Wala anak ko. Kat agyaman naklaunay Awan anyaman na, tatang. Basta para kada kayo. Itatasinong na kon. Kaya't ka nga ipasyar di balay. Ha? Agpaiso? Kunak man magmaymaysa ka itchay. Uwan, agmaymaysaak. Apay, agbutan ka kanyag? Saan magkit di akasta? Nukas ta nga rod. Sumurat ka kanyak, taipasyar ka di balay. Sige man laangan. Agpakada ka itibos mo intun bigat. Saan ka sumrag? Sukunan ka intun bigat, taisuti ipapantay di balay. Sige nga rod, Jake. Apay asumurat ka kankwana, kat kinuna na nga agmaymay sa ijabalay da. Adda ka ti dakas na? Amang ano anya ti aramidan na kan ka. Agdalaga ka ni Jake, Ami. Sa maysa, ay ayatakmat ni Jake. Makamu ka gayam, ngam palpalagipan ka lang. Amok ti aramidak gayam. Iso adinak kumapakadanagan. Nagdakkel gayam ti balayo, Jake. Wan, kat dito'y tantong agnaed, no agasawa tanton. Ha? Agpaiso? Awan mo ti sabaling agnaed dito'y. Ijay mo tan kanadang agnanaad ni mama. Isu apat tiyag, asaan nan akayat ti agnaed dito'y abalay. No kasta, talagang arod abak nang kayo. Saan mat? Gaputa kasapulan mi pailang ti agtrabaho. Tibak ng ama ko na, kat saan nan akasapulan ti agtrabaho? Uwan ngam, saan akas kada kami? Asang kasaang laang ti birok mi iti maysa nga aldaw. Kat, kumusta nga iti panagpasyar mo iti balay da, Jay? Ami, adan napasamak kada kami. Anya? Apay ngay manugot ka? Kinunanamot nga ikalay sanak. Kuna nga ibagana pa'y nga umuna iti inana. Sakbay nga agkalay sa kami. Sigurado ka ka di nga ikalay sana ka? Isumot ti kunana. Ay na, apay ang nagtalag ka dagos iti dayja, Jake.
Gaputa ay ayatek unay ni Jake. Sapay la ko mga rod tagpaiso nga ikalay sana ka. Kaya't kung ijekan balay nga agnaad. Anya? Oh, apay. Saan mo ka di akayat? Kayat ko Matlagayam. Isong aerobuat mo dagiti badbadom. Taagawid na ije balay. Ang kasanon ti trabaho. Mabalin mo latamat ti sumrak no kayat mo. Sige nga, Rod. Agpakada aklatan iti boss ko. Asaan akon nga agnaed ije balay na. Sigurado ka? Apumanaw kan dito'y balay ko? Wen, madam. Ngam agtrabaho aklata kada kayo. Sige, addaken ka dayta. Ngam nawaya kalata nga agsubli iti balay ko. Anyaman nga oras sa kayat mo. Kan numabalin, diyak kayat ngumikat ka at trabahador ko. Gaputan nagagad ka. Agyaman na, madam. Nagpakadakan kin ni Ami? Wen, madam. Sa dino nga rudan ti pagnaadam ita. Iti balay ti boyfriend ko. Anya, saan kayo pa nagkasar nga makipagnaad kan iti balay ita? Isumat ngamin ti kayat na, madam. Ala, makaammo ka nga Rod. Tangay day off ko ita. Agdalusak man diti paraangan. Adon ti nagtubo aruot. Iso nga aggaikak man. Adda nagsardang alugan iti batog. Sino nga tadayta? Adda bumaba. Sino ka? Madam, siyak ti girlfriend ti akin balay ditoy. Sino kayo kadi? Siyak ti ina ni Jake. Apay asaan na ibagbaga nga dagayam kaayan ayat na? Kat inyawid na pay dito'y balay ko? No kasta, saan na pay nga imbaga kada kayo, madam? Kinuna na ngamin kanyak nga ipakada na pay kada kayo ti panagkasarmi. Ambisyosa ka matan niya. Gaputa makitam nga da mabalin ti anak ko? Kaya't mo matta na dagos? Anya ti trabaho ang babae? Anya tinalpas mo a kurso? Madam. Awan nalpas ko a kurso. Kan aglakla ko ak iti prutas ije palengke. Anya? Saan ka maikari iti anak ko? Adan napilik a babae a para iti anak ko. Diadal, kan adaan iti napinta sa trabaho. Saan katakaskan ka? Ala, pumanaw ka dito'y balay ko! Madam, urayak pa'y kumasumangpat ni Jake. Tagsarita kami ipay. Pumanaw ka kadiwan ng mga yabak iti pulis amang papanaw kan ka! Madam. Hello, Jake. Ayan mo kadi. Simangpat ni mamam. Kat pinapanaw na kijabalayo. Pasensya kan, Juliet. Ngam na palalo aputot ni Mama Kanyak. Isong aglinipat talangan. Anya, saan mo ka di akabailan nga ilaban ti ayan-ayat ta? Budbud nga nak ni Mama. Awan kano ti maalak nga oray piso. Do ipapilit ko ti kayat ko. Iso apasensya kan, Juliet. Aglinipat na. Bye. Mabit lang, Jake. Kasanon tinapasamak ka data? Hello? Jake? Hello? Awanan. Inidap na ti cellphone na. Ay, kinunaktumat nga minkan ka, adi ka agtaltalak iti dayjay alalaki. Jack, impagaro, pabapasamak ti kastoy, Ami. Nagsakit. Nakasagsakit. Mala, uston, saan mo nasangitan dayjay alalaki? Sursurwa mo na alipatan. Katinton maminsan, saan ka na basta agtalaglatay ti lalaki?
Ding-itingam pa'y anaimbag no napudnukan ka. Manipuri di, saanen ang nagpakita kanyak ni Jake, Mr. Lonely. Nasakit ti kapanasak, iti damo apan nakiayan-ayat ko. Ngem daytoy matinangten adal kanyak, tapno sa anak ton abastag talag, iti lalaki. Kastan, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Juliet. Agyamanak pagayam Juliet, iti daytoy apakasaritaam. Wen, rumbeng laeng, asan tayo nga agtalag, iti saan tayo pa'y unay am-am mo a tao, ta mabalin aday to iti pakaisagmakan tayo. Ket sapala kuma, ta dayta akapanasam, ket agbalin aleksyon ken ka. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ni Juliet, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti script ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itinkay parang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Julio, iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sigod nga agtartaraken na kadagiti baboy kandad dumaadingwen, iti probinsyami nga Ilocos Sur. Marigrigat ti pamilya ang nagtaudak, ken nasapaak anaulila iti tawen ko asa nga pulo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Julio, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagmayatag kitain dagiti taraken tayo, tatang, nanang, may ayo akadakwada. Wen, anak ko. Talaga nga ado ti taraken tayo. Anak. Katno pa'y saan tayo ako kadag ito'y nga ayop. Isuro da kang agtaraken. Tapno amumton ti araramidam. Wan tatang, nagmayat tupay ti agtaraken kadag iti ayop. Isu arumbang anagagat ka. Tapno manayunan pa'y dagiti taraken tayo. Wen anak ko, tano bumaket kan lumakay kamin kan ni tatang mo, talaga asikanto ti makaam mo kadag iti taraken tayo. Kastamot ten iti sulat amulmulaan tayo kadag iti nagdudumaan natin. Sikat ti sumublat ang mga sikaso kadag ito'y ataraken tayo. Tapno di na tayo papanawan ti amo tayo. Wan nanang, talaga nga gaggagatak. Rumbang laang, anak. Talaga ka di adimon ituloy ti agiskwela, anak ko. Kuha nanang. Huwag nga agpaiso, anak ko. Tapno manayunan tinasursurom ije pagadalan. Uray makalpas kala ko maiti high school. Jakmat lang mayulo dagiti sursuro da iti eskwilaan. Iswadyak kaya ating tag-eskwela, tatang. Nanang, kontento ako na nakalpas iti elementarya. Sa bagay, no nagagat kalakid di nga agtrabaho, saan ka ngagbisin? Kan amangan, no umasinso pa iti panagbiag mo. Dito'y abiyag. Kinagagat, kinaanos. Diskarte iti panagbiag. Panagtalak iti Diyos, ti igam tayo. Kanawan lakit di ibadbadak mo apadam a tao. Nasaya at lata ti pagbanagam. Bindisyonan na ka, tinamarswa. Wen, anak. Tano maadaan kanto iti pamilya. Talaga amasapul nga aggagat ka. Tapno maipaay mo dagiti kasapulan ti pamilyam to. Wen nanang, tatang, aggagagetak, tapno jak to agbisin. Pang-asiyo, tadi kay kumamanan mangala kadagiti ay aywanan ming ayop. Ikanda kami. Tapno saan kayo amadaksan? No kayat yo, dagiti bukod mi adingwan ti alaan nyo. Dagiti adda iti asidag ti balay apag nanaudan mi. Basta di yung kurangan dagito ipatpatarakan da kada kami. Sige, isun ti alaan mi. Gamiton sumaruno.
Nanyunan nyo ti itadyo kada kami. No kayat yo, ikanda kayo kadagiti babasit pa'y atarakan mi. Tapadakkalan nyo ida, tapno di kayo umayagdaw dawat kada kami. Ti kayat mi, dagitay maparte adagusan ti itadyo. Nalawag. Uray ko maano kukuami dagito nga ayop. Taikanda kayo lata tunggal umay kayo dumawat. Angam saan mat nga rod, tatartarakenan milaang dagitoy. Awanan ti ado asao. Sige, tamangala kamin kadagiti dingwan nyo. Ket di kayo reklamon. Tawan metlat ti maaramidan yo. Aglamangak pa ila ditoy. Umasidagak ko makadatatang kananang. Tapno mangag ko ti pagsasaritaan da kadagiti tatawa kasasauda. Ngam, kasla mabutengak met. Tadarmas da. Kan, apay akasla mabutbuteng dananang kan tatang. Unay metten dagijay atat tao. Day talag daw dawat ti amuda nga aramidan. Huwag nga ruda. Ikan lang arudan iti tarak nanda. Hindi dakit din kayat. Day talamang laklaka ti amuda. Masadot da siguro ngagtarakan kadagiti ayop. Nalapit akasta. Bakit? Tatang! Nanang! Asino ka di dagijay atat tao? Nakitam gayam dagiti kinasa sa umi. Nanang! Kanapay nga darmas da? Ay na, di mong damagan, no asino dagijay, Julio. No makitam kid di ida, kat lumiklik ka. Apay ngamin, tatang. Basta, tungpalam tibilin mikan ka. Kas iti sigod, ikanda kami kadagiti tarakin nyo akalding kan baboy, kas kada manok, pato, kan kadagiti mulayo anat natang. Anya, nalabas kayo na. Naibagamot kan kada kayo, asaan mi ako kadagito yung ayo pa. Matangtangdanan kami laang. Kat numaamuan ti amo mi, nga ipadpadawat mi dagiti dadumang ayo pa. Amang ano ikatanda kami kas katalagda. Kasta? Sige, tapno di momot ko na. Ikanda kayo iti tsansa. Ibagam iti dayta nga amom amasapol nga ibingayan da kami. Taagpay kami a protector iti dayto a farm na. Ngamno di na kaya. At dasan anasaya at mapasamak. Anya? Idanon mo dayta iti amom. Digusak dagiti baboy. Tapno nalinis dalata. Kan linisak na pulungan da. Tapno sana naangot. Adaman ng dagiti umayag daw dawat kadagiti tarakan may adingwen. Nabayag at chimpo adiday mimay. Ita, at dadamanen. Anyamot ng dagiti tatatao. Day talag daw dawat yar aramidan da. Umasidaga kadakwada. Ngamjak agpadlaw. Di kaya gitad kadagiti daw dawatan mi. At dasana na saya at mapasamak. Awan at talaga ti maitad mi ita. Tanailakon dagiti daduma. Ung tanda kamay dagiti amo mi. Numakurangan dagiti ipatpatarakan da. Maasi kayo kumamot kada kami. Nukukuhami kuma. Ikanda kayo. Kasta gayam Talaga gayam at diyo kaya ti agitad. Talaga saan? Tadak kami ti madaksan. Pangaasiyo. Kasyanda kami. Ikatanda kamin kas katalakda. No agitad kami pa'y kada kayo. Nukas tangarod. Saan? Malo! Awanan kayo tibayin! Awanan kayo tibayin! Di na karamutan! Di na tangarod! Sige! Alahan nyo amin nakabalan tayo nga alahan! Nanang! Tatang! Kasanuak pa itantawan kayon. Awanan ba indag ijay atat tao? Pinatay da kayo. Katawan mo't basol yung kadakwada.
Kasanuak paitan, nanang, tatang! Sigun iti investigasyon, ripildi dagiti nang patay kadagiti dadakkel mo. Naulpit dagiti atat tao, sir. Nagpakpakasi dagiti dadakkel ko. Ngam di da kinasya nida. Talaga kas di dagiti atat tao. Ti pagsayaatan da, ti ad-ad da apang panunutan da. Imbaglaangan, tadi da kainraman na pinatay. Sa anak ngamin nga imasidagadagos kadakwada. Nang runay din ang nagkutiputok ti paltog, sir. Tanagbutengak. Natamaan ti baro kong tinam. Kat ni matatang mo, iti ulo na. Isu ti makagapo, anatay da adagos. Awanin, sir. Diyan ka munuan niya ti pagbanagak. Itatawanan dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Tay referda ka iti ahensya ti gobyerno, ang makatulong kan ka. Tangay awanan dagiti dadakkel mo. Pumanaw kamutan ditoy. Tadi mo pa'y lakabailan nga imatunan to'y farm mi. Addan nabirukan mi amang sublat iti trabaho da tatang ken nanang mo. Kasyanda kumamot, ma'am. Uray dituyak pa'y langagyan. Mabalin kumamot. Ngamubing kapay. Saan mo akabailan nga aramiden ti trabaho dagiti nataengan? Saan kadi nga ipanda ka iti MSWD ta minor ti edad kapay laeng? Da kayat ti mapaninjay, ma'am. Kayat ko kumalat na tiagyan ditoy. Awan kadi am-ammom akabagyan nyo amabalin ang mga alakan ka? Awan, ma'am. Tay di may kamin ditoy. Katawan mo timbagbaga tatatang kananang ko. No adda kabagyan mi ditoy a lugar. Ladingitag, ngam. Addan maisukat ken ka nga agyan dito'y pinaaramid mi abalay, apagyanan dagiti agtrabaho dito'y farm. Dituyak manan palingki. Inakagkita iti agpakumboy kadagiti pinalingki da. Barang makaduwak ita. Kat adala tapaggatang ko iti kanak. Dayjay. Kasla marigrigatan iti pinalingki na. Asikgak. Ma'am! Kasapulan nyo ka diti agkumboy kadag iti pinalingki, oh? Sige. Sige man garot. Tanihin nagdagsan nga agpayso dagito'y awit. Itulod na kaging gaije balay ko. Sige, ma'am. Kat pagyamanak no agtalag kayo kanyak. Kastagayam tinapasamak iti pamilyang baro. Kaasi kamot. Wan, ma'am. Isungag katang-katangak ita. No sa di no laditan ti pagturturugak, ma'am. Ngam, apay adi mo kinaya ti imbaga ti pulis. Aya si dagda ka iti ahensya ti gobyerno a makatulong kan ka. Diyak mo, ma'am. Ngam basta jaklatan kaya ti mapan iti bagbagana. Amangan no sinubyanda ka pa'y iti sigod a nagkikyanan nyo. Ngam siyempre, awan kamot ngaminan anadanon da ichay. Nalabit akas ta, ma'am. Amom, panagkitakan ka. Kat adda na pintas a masakbayam. Nulakit di ituloy mo ti agadal. Lakayak matan, ma'am. Isu akas lamabayin ako na sumrak iti pagadalan. Kan awan aramatak akwarta nga agadal, ma'am. Awan lin na kayan wenno binakatan no edukasyon ti pagsasaritaan. Isu ano kayat mo? Pagadalin ka. Ituloy mo ti agadal tapno addan to narimat a masakbayam. Ha? Isar ka iti alternative learning system. Wenno ALS. Ha? Sana ka ding agtagtagainap lang, ma'am? Agyaman aklaunay, ma'am. Da kayo tinsabot ti apo a makatulong kanyak. Da kayo ti sungbat dagiti karkararag ko. Ita nakalpas kan iti high school, ituloy mo iti kolehyo.
Agyaman naklaunay, ma'am. Saan ka di nga imbagakan ka, nga awagan naklatan iti anti? Pasensya kayo, nanti. Maliplipatak. Kat kabayatan ti panagadal mo. Agserbi ka matlaang kas sekretary iti matmatunak a law firm. Taado ti maadal mo itchay. Sige, anti. Takas lakayat kung ti bagbagayo. Nga abugasa ti alaka kurso. O sige. Gapot a mamati ak ngagbalin kanto analaing nga abogado. Tatulungan ka, baro. Ngam ti pampanunutek. Lakayak ton. No kas pangarigan agradwarak ton iti abugasya. Sana parikot da ita. Ti importante. Nagagat ka nga agadal kat makagradwar kanton. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. O, makita. Ita, graduating law student ka. Wenanti, kat sika talaga tinagbalin asadag ko. Sika ti kauna na nagtalag kanyak, ngagbalinak analaing nga abogado. Katagyaman ako na iti Diyos, tain sabot na ti kaskan ka, anasayat a tao. Sika ti nagbalin nga inak, katagyaman akbatlaunay kan ka. Katikarik, di kay tubaybayan, Auntie Filipa. Kat pagyamanak mo at tainggaad mo tinagadal, Barok. Iso nga ituloy mo. Aging ga iti agbalin ka anaan-anay nga abogado. Wananti, tanong mabalin. Diyak kayatan na maulit tinapasamak kada kami iti pamilyak. Kat awan kumandag iti kakasya at tao, asiwawayang agdakdakiwas iti kagimungan. Dinadaal dati biyag ti dadduma at tao. Juan Barok, kat kaasimat dagiti nagbalin abit timada. Wananti, kat intonan anayan nga abogado ak. Tulungak dagiti maidadadanes. Ita, Mr. Lonely, madamati pa nag-review para iti bar exam. Ket alaak mananda iti agundaway nga agyaman iti nagbalin nga inak, nga iso ti multulong kanyak. Ken kastamete na pagyamanak ti kaasi, ken panarabay nga impaay tinamarswa. Alakastan, ket agyaman ak unay, iting kay panangidrama, iti daytoy apakasaritaak. Tuy pagayam mo, Hulyo. Hulyo pagayam ko, nagasat ka, taimbilang nakakaspudpudno akamang ti pamilya ni Filipa. Ket agbalin kanto nga rod, asadag, ken pagsanggiran dagiti agkasapulan, nang runa dagiti mailupit-lupit a marigrigat, gaputa isuda ket awanan. Alakastan, ket agyaman akmanen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Hulyo at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Teresa Calay, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.